يا معشر المسلمين رحمكم الله، روي عن ابي هريره رضي الله عنه انه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان يوم الجمعه سيد الايام وحج الفقراء والمساكين وعيد للمؤمنين والزاهدين. الخطبه بدل ركعتين من الظهر، فاذا صعد الخطيب على المنبر فلا يتكلم احدكم ومن يتكلم فقد لغى ومن لغى فلا جمعه له. انصتوا واسمعوا واطيعوا رحمكم الله. الحمد لله الذي أعزنا بالإيمان به وهدانا إلى عظيم شريعته، والصلاة والسلام على سيدنا محمد ناصر لأمته وعلى آله وصحبه ومن تبع بسنته. أما بعد، قال تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Dan dengan puji dan syukur kita persembahkan kehadiran Allah Subhanahu wa Ta'ala atas limpahan rahmat, nikmat dan karunia kepada kita bersama, sehingga kita nyumatkan dalam iman dan dalam Islam. Selawat dan salam kita sanjung sajikan kepada Habibina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan sahabat beliau sekalian. Abi Imam Syekh Masjid yang sangat bertuan muliakan sebagai guru bertuan, juga kepada seluruh pengurus masjid, BKM dan remaja masjid yang sangat bertuan muliakan, juga kepada seluruh guru bertuan, alim ulama, cendekiawan muslim, serta jamaah Jumat yang dimuliakan Allah. Khusus pula pada seluruh tamu-tamu musabaqah tilawatil Quran yang kemudian dari Banda Aceh juga, serta dari daerah-daerah yang lain bersama dengan kita. Izin sebelum ulun-tuan membaca dua khutbah, terlebih dahulu ulun-tuan ingin menyampaikan kata-kata maaf andai di dalam kalimat tausiah dan nasihat, kalimat yang kurang berkenan dan juga yang kurang tepat, maka ulun-tuan lagi marah. Wabil khusus pula pada orang yang merupakan jitakan silaturahmi kamu dari kota Lusmawi, ulun-tuan sebagai khatib dan imam juga dari kota Lusmawi. Mohon silaturahmi bersama Abiyah untuk selalu terikat hubungan yang dekat dengan Masjid Madinah, menasib silaturahmi yang dilakukan oleh kafilah-kafilah lain seluruh Aceh yang berada di Meredu yang sangat kita cintai. Hadirin yang dimuliakan Allah, maka dikatakan yang momen musabaqah tilawatil Quran, izin ulun-tuan sejenak untuk kembali kita mengenang tentang fadilah dan kelebihan Al-Quran. Kaum muslimin jemaah Jumat yang dimuliakan Allah, setelah Nabi Muhammad wafat, Nabi Muhammad itu ke alam Allah. Di dalam surah Fatir ayat 32 disebut, "Tsumma awrasnal kitaba alladziina astafayna min 'ibadina, faminhum dhalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati bi idznillah." Kemudian kami wariskan akan kitab kepada umat pilihan kami. Kemudian maka sebagian daripada mereka menzalimi diri mereka sendiri, adapun sebagian mereka adalah pada pertengahan, dan sebagian lagi adalah orang yang sama sekali tidak pernah melakukan kesalahan atau sabiqul khair, orang yang dahulu berbuat kebaikan.
Ketika kita juga buka tafsir Jalalain, makna daripada zalimun li nafsi sebagai golongan yang pertama wakil Al-Quran luari kepada kayu umat, yaitu mereka adalah man walabat sayyatuhu ala hasanati. Maksud orang yang zalimi diri adalah orang yang berdosa dengan kebaikan. Wa minhum muqtasid. Tafsir pula makna muqtasid adalah mayusawi sayyata wal hasanah. Orang yang sama antara kebaikan dan keburukan. Ibadahna maksudna, ibadahna dosana. Wa minhum sabiqun bil khairati bi ismillah. Tafsir ulama adalah man la taqa'u sayyata aslan. Orang yang hanya sama sekali berbuat dosa, punya menang dengan berkat Al-Qur'annya yang kedua kepada kita li Muhammad, li Nabi Muhammad, ke umat pilihan kita umat Nabi Muhammad, wujud sebagai pedoman untuk bertaat daripada maksiat. Berbicara masalah taat Al-Quran, rata-rata kita hendak tinggal Al-Quran. Tapi berbicara masalah baca Quran, Quran, dia kajarin bagi umat Islam. Pengkajian memang mendalam. Tapi bacaan Al-Quran, maka katanya kurang malam hana meskipun kadang dibaca Al-Quran. Maka tak ingat kembali satu hadis Nabi yang pegang, Iqra'ul Quran fa innahu ya'ti yawmal qiyamati syafi'an li ashabi. Baca Quran. Quran yang lebih yang baca, karena Quran yang kita bacanya akan terus hijab ke orang kiamat, syafi'an li ashabi, jadi syafaat kepada kita. Orang kiamat akan ditolong, ayah akan ditolong. Orang kiamat harta tidak berfungsi, tetapi di antara syafiat ataupun penolong yang sangat penting adalah syafaat Al-Quran. Betul Al-Quran. Sabi-sabi pernah baca Al-Quran. Bayangkan orang malam bacaan kalimat lain yang ada faedah, tak baca. Tapi Al-Quran yang akan ditafsirkan bahawa kalam Allah yang diberikan kepada Nabi Muhammad melalui perantaraan malaikat Jibril dan membacanya menjadi ibadah. Nyo orang kali hadapi baca Al-Quran. So tolong orang kiamat. So bi syafaat orang kiamat menyo kata kubah Al-Quran. Berikut, kebeganglah khairukum man ta'allama Al-Quran wa 'allamahu. Sebaik-baik kamu adalah orang yang membaca Al-Quran, mengajarkan Al-Quran dan belajar Al-Quran. Anik-anik kita jujino Quran dan harus dibaca semangat hana. Kita juga yang lain, tak bayangkan tak baca Quran hana panina pahala dari Allah Subhanahu Wa Taala. Maka orang yang mulai dengan semua, mulai dengan Quran, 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 insya Allah yang kenyang manusia yang di hadapan Allah. Kemudian orang baca Qurannya, ada dua kategori. Orang yang baca Quran yang mahir, lagi peserta MTQ, takkanlah lagi tunggu yang akan dari Sakti. Beliau yang merupakan salah satu finalis. Orang baca Quran mahir dan kurir-kurir kita dari Banda Aceh dan sebagainya di sini. Orang yang mendapatkan pahala syurga, orang yang sama derajat dengan malaikat. Kita yang hendak mahir baca Al-Quran, yang hendak fasih baca Al-Quran, orang yang baca Quran dalam keadaan terbata-bata dapat dua pahala. Pertama, pahala baca Quran. Kedua, pahala payah baca Quran. Kami baca ayat-ayat ujung kita tak payah baca. Tetap tak baca, insya Allah akan mendapatkan dua pahala, yaitu pahala baca dan pahala payah baca Al-Quran. Kemudian menyebut dalam rumah kita juga tak baca Quran. Disebut pada rumah kita, baik Tafsir Salikin dan kitab-kitab yang lain, bahawa nak kutbah kelebihan, kutbah keistimewaan, menyebut baca Quran dalam rumah. Ayah baca Quran, mak baca Quran, anak baca Quran dalam rumah. Maka jika bukan rumah, bukan kuburan, sembahyang sunnah, bagi beragam dalam rumah, baca Quran, lakukan hal-hal yang baik. Pertama, luas rezeki daripada penghuni rumah tersebut. Orang yang dia baca Quran dalam rumah, Allah beri luas rezeki.
Kata dia puji nak muda di Aceh, hukum negara muda. Dia katanya ayah hanapeng, rumah juga hanapeng, ada bertempat ni. Tapi hang ditembak Al-Quran. Hang baca Al-Quran. Buka Al-Quran yang mesti hendak mendam. Dan ada baca-baca kan. Tak khatam. Dan lanjut lagi. Nabi pesan kepada para sahabat, baca Quran sehingga minggu bertamat, 7 huruf bertamat. Lagi yang berkumpul dari para sahabat, 7 huruf kah dia khatam Quran. Lagi dari 7 Tuhan khatam Quran. Panjang roh rezeki, panjang berkah rezeki. Maka oleh karenanya salah satu kelebihan luas rezeki pemilik rumah. Yang kedua, nyatakan baca Al-Quran banyak kebajikan di dalamnya. Orang yang mengatakan Al-Quran cukup kebajikan. Yang orang-orang yang kajak MTQ provinsi di Pidijaya yang kena yang lepas nasional, kena yang perumput tiket haji, tiket umrah, puluhan tiket umrah dengan Al-Quran, tiket haji dengan Al-Quran, juga rumah juga dengan kelebihan Al-Quran. Begitu juga yang lain. Maka juga kekalian anak-anak kita hidup dengan kelebihan baca Al-Quran, lebih kebaikan yang Allah janjikan kepada pemilik rumah. Jadi kalian anak dah hidup hidayah, bahkan zaman ayah beribadah, ayah hendak baca Quran. Anak katakan salah satunya adalah hendak berdoa dan berkah Al-Quran. Maka insya Allah dalam rumah tangga akan turun berkah dan kebaikan. Punya dalam rumah tangga ada baca Al-Quran. Dalam kamar kadang baca Quran, pak musalla baca Quran, pak ruang tamu baca Al-Quran. Insya Allah berlimpah kebaikan. Yang kedua, rumah yang baca Al-Quran akan hadir malaikat beristighfar dan mendoakan kita. Jadi bosan-bosan. Lebih nikmat Al-Quran bagi kita yang kehendaki jawali. Lebih syamat Al-Quran bagi kita yang hendak lewali. Ataupun lismayang subuh dah baca Al-Quran bagi kita yang nikmat Al-Quran. Kipan cara nak ubah karena yang berdoman. Udah lintas petunjuk bagi manusia. Juga nak baca ibadah itu dan ubah Al-Quran. Mat Al-Quran menyelam roh dah baca Al-Quran. Malaikat terundang bijak roh berdanyu. Punya malaikat kata roh berdanyu ciri bayang. Kata dia tanya malaikat, dia ampun astagfirullah kepada kita. Ya Allah ni ampun dosa kormonyo. Ya Allah melimpahkan berbagai macam kebaikan kepada kormonyo. Malaikat didoakan kepada kita yang baca Quran. Yang kedua, orang yang baca Quran dalam rumah keluar daripada rumahnya segala syaitan. Yang kalian ramah asalkan roh rumah itu tubuh mengarah pada badan. Asalkan roh rumah itu mengubah pangan. Dengan rumah itu kanan lain dengan rumah. Asalkan roh rumah itu kadang-kadang berikan ke anu, berikan ke anu. Asalkan roh rumah boleh tanya kadang yang ada ni aku di malam Rabu, malam Jumat tu ini aku jadi kita mangan dulu pak sofa, kita mangan dulu pak dikali yang belum nanti ini. Tetapi yang berhenti baca Al-Quran, insya Allah jen yang dalam rumah jitupi pan-pandung kita nyorong. Dia gerakai kesayang anak, kesayang rumah. Akan tetapi yang hadap dalam Quran kita jauh pada pinjam di akam labah. Pada kalian Quran leher pun halali, Yasin tiga leher halali. Haji pakai di Al-Quran. Sementara lain HP tujuh boh dalam rumah. Sementara modal boh dalam rumah. Quran tok 2 boh. Hana sempurna li. Nyo kita lagi orang Islam. Hana cocok. Menyo lagi Al-Quran lagi yang dicinta oleh seluruh Aceh bijak itu untuk demi izzah Al-Quran, demi perlombaan Al-Quran, kita juga yang nak digampungnya lebih semangat. Ya Allah, dan kalian anak kau berbelong cincin pun, dan kalian anak kau ya Allah cukup cara-cara ditafsir Al-Quran, hafal ibarat hadis, hafal hitung juz ya Allah ya Fatihah, mereka itu Tuhan Ruru ya Allah, baca dong ya Allah berwah. Nabi ya Allah lebih cinta Al-Quran. Nabi amin dong ya Allah malim Al-Quran.
Nabi Allah ambil berjid kepada peserta MTQ, berjid haji dengan berkat Al-Quran, umrah dengan berkat Al-Quran, dan umrah yang dibaca Al-Quran. InsyaAllah, maka dengan peringatan ataupun tamukat musabaqah tilawatil Quran yang tingkat provinsi di Merdu yang sangat mulia, yang terkenal mungkin kamu yang berumur MTQ, mengejar kuih Arabi, mengejar di kampung Adekana, mengejar juga oleh-oleh yang lain, tetapi yang paling kamu kejar adalah cinta Al-Quran. Yang paling kamu rindu adalah bersama sahabat-sahabat Al-Quran. Demikian yang dapat teman-teman sampaikan sebagai kesimpulan bahwa cintai Al-Quran, bacakan Al-Quran habis-habis, insya-Allah luah rezeki, kebaikan dalam rumah tangga, hadir malaikat dalam rumah tanya, serta yang terakhir adalah ikuti syaitan dari rumah tanya sehingga terpetunjuk ke dalam kebenaran. Dan tambah ya Allah dengan Al-Qurannya yang kita puji syafaat dengan kita lampu, dengan kita nyoba pada mahsyar, dan Al-Quran akan setia menjadi teman kita dalam surga. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah alladzi amarna an nusliha ma'ishatana linailil ridha was-sa'adah wa nasbiru 'alal bala'i wal waba'i wal musibah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi dhawil huda wat tuqa. Amma ba'du fa ya ibadallah, usikum wa iyaya bitaqwallahi wa ta'atihi la'allakum tuflihun. Wa tazawwadu fa inna khayra zadi at-taqwa. Wa qala ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil karim. ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله الذي نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد وعلى
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة